Amser gwely Dewin. Mae'n amser gwely. Ond ble mae Doti? Dyna ddireidus, mae hi'n cuddio. Ydy hi o dan y bwrdd? Nac ydy. Llyfr stori Dewin sydd o dan y bwrdd. Tybed ydy Doti yn y cwpwrdd? Nac ydy. Blanced Dewin sydd yn y cwpwrdd. Ble yn y byd mae hi? Ydy hi tu ôl i'r glistog? Nac ydy. Tedi Dewin sydd y tu ôl i'r glistog. O, dyma hi. Mae hi'n cysgu'n braf yn y gwely. Mae'n amser i Dewin fynd i'r gwely hefyd. Nos da.